Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Puspita di Aprilia. Dan pada video kali ini kita akan belajar membuat konektor rajut dengan motif double crochet cluster atau DC dalam satu kelompok. Sebelum kita mulai videonya, jangan lupa like, subscribe, komen, dan share video ini ya. Kita langsung aja. Di sini saya menggunakan benang polyester dari Polycherry. Kemudian siapkan jarum untuk memasang kancing. Siapkan kancing batok atau bisa kancing lainnya sesuai selera kalian ya. Kemudian di sini saya menggunakan hakpen ukuran nomor 4. Dan korek api untuk memutus benang atau merapikan benang. Serta gunting untuk memotong benang. Langsung aja, sebelum kita buat slip knot, biasanya saya menyisakan benang sepanjang kurang lebih 20 cm untuk nanti kita memasang kancing. Langkah pertama, kita buat slip knot dahulu. Putar benang ke depan, ke atas, kemudian masukkan hakpen dari belakang, kait benang, lalu tarik. Selanjutnya kita akan membuat 16 rantai. Kait benang dan tarik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Di sini kita sudah mendapatkan 16 rantai. Kemudian kita akan bikin slip knot di rantai yang pertama. Masukkan hakpen ke dalam lubang rantai yang pertama. Kemudian kait benang dan keluarkan ke dua lubang. Keluarkan dari dua lubang yang ada di hakpen tadi. Untuk langkah selanjutnya kita buat 5 rantai. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian kita slip stitch lagi di lubang yang awal kita slip stitch. Masukkan hakpen ke lubang yang awal tadi kita slip stitch. Kemudian kait benang dan keluarkan dari dua lubang yang ada di hakpen tadi. Nah, di sini kita sudah memiliki
2 ring atau lingkaran yang besar nanti kita gunakan untuk mengait kancing. Untuk langkah selanjutnya kita buat 4 rantai, 1 2 3 4 kemudian kita putar ke depan, kemudian kita membuat double crochet dalam satu kelompok atau double crochet cluster. Kemudian untuk langkahnya kait benang yang kita masukkan ke lubang yang tadi kita buat 4 rantai, kait benang keluarkan dari 2 lubang, kita dapat 1 double crochet yang tidak sempurna. Kemudian kait benang kita masukkan ke dalam lubang tadi, 1 lubang yang tadi, kemudian kait benang dan keluarkan dari 2 lubang saja, dan terdapat 3 serat benang di dalam habang. Tahan, kemudian kait benang masukkan ke dalam lubang yang sama seperti tadi, kemudian kait benang keluarkan dari 2 serat benang saja. Kita dapat 3 double crochet yang tidak sempurna. Kemudian kait benang masukkan dan keluarkan dari 2 serat benang saja. Dan di sini kita sudah mendapatkan 4 double crochet yang tidak sempurna. Kemudian kita buat lagi kait benang, keluarkan, dan kait benang lagi, keluarkan dari 2 serat saja. Di habang kita mendapatkan 6 serat benang yang berada dalam habang. 1 2 3 4 5 6. Serat yang pertama itu dari awalan kita buat rantai, dan 5 serat berikutnya dari double crochet yang tidak sempurna. Kemudian kita kait benang dan keluarkan dari ke-6 lubang serat yang ada di habang. Kemudian kita ulangi lagi langkah awal, kita buat 4 rantai, 1 2 3 4, kita putar, kemudian kita akan membuat 5 double crochet dalam satu kelompok. Kait benang dan masukkan ke dalam lubang rantai, lubang yang paling depan ya. Kait benang masukkan dan tarik dari 2 lubang saja. Kait benang dan tarik dari 2 lubang, kita dapat 2 double crochet yang tidak sempurna. Kemudian kait benang, tarik dan keluarkan dari lubang saja. Tahan, kita sudah mendapatkan 3 double crochet yang tidak
4 double crochet tidak sempurna. Kemudian kait benang, masukkan ke lubang yang sama tadi dan keluarkan dari 2 benang. Sini kita sudah mendapatkan 6 serat benang di dalam hakband. Kemudian kait benang dan kita keluarkan dari ke-6 serat benang yang ada di hakband. Selanjutnya kita ulangi lagi langkah seperti di awal, buat 4 rantai, 3, 4, putar ke depan, kemudian kita akan buat 5 double crochet dalam satu kelompok atau double crochet dalam cluster. Double crochet cluster, kait benang, masukkan ke lubang yang pertama, ya lubang rantai yang tadi kita buat. Kait benang dan keluarkan dari 2 serat benang yang ada di hakband saja. Maka kita dapat 1 double crochet yang tidak sempurna. Kemudian kait benang, masukkan ke dalam lubang yang tadi sama, lubang yang sama, dan keluarkan dari 2 serat benang saja sehingga kita dapat 2 double crochet yang tidak sempurna. Kita ulangi lagi, kait benang dan keluarkan dari 2 benang, 2 lubang saja, dapat 3 double crochet tidak sempurna. Kita ulang lagi, kait benang, ambil benang, kemudian keluarkan dari 2 lubang saja, dapat 4 double crochet tidak sempurna. Kemudian kait benang, tarik dan keluarkan dari 2 serat benang saja. Kemudian di sini kita sudah mendapatkan 6 serat benang di dalam hakband dan kait benang, tarik keluar dari 6 atau 6 serat benang yang ada di hakband tadi. Kemudian kita bisa ulangi langkah-langkah tadi sampai panjang konektor masker yang kita inginkan. Biasanya saya membuatnya kurang lebih 17 cm, tapi kalau teman-teman ingin lebih juga bisa, tinggal ulangi langkah-langkah tadi di awal sampai panjang yang teman-teman inginkan. Setelah kita dapatkan panjang konektor masker yang kita inginkan,
langkah selanjutnya kita buat pengait kancing yang satunya. Dengan cara kita membuat 16 rantai, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 dan 16. Kemudian langkah selanjutnya kita slip stitch di lubang rantai sebelahnya, masuk ke lubang, kait benang dan tarik dari lubang selanjutnya. Kemudian untuk kuncinya kita tambahkan 1 rantai, tarik, dan kita sisakan benang kurang lebih 20 cm ya, untuk nanti kita masang kancing. Kemudian langkah terakhir kita pasang kancing dengan menggunakan jarum. Kita masukkan dan kita jahit. Biar kencang, biasanya saya ikat lagi di bagian belakang. Kemudian potong benang, pisahkan sedikit, dan kita bakar dengan korek biar rapi. Kemudian kita tap-tap. Jadi konektor maskernya. Dan ini cara pengaplikasiannya atau cara pakainya. Masukkan dan kait di kancing. Tada, sudah bisa dipakai. Dan terima kasih buat teman-teman yang sudah nonton video aku dari awal sampai akhir. Buat yang suka bisa like dan subscribe, serta tekan tombol loncengnya untuk mendapatkan notifikasi video terbaru dari aku ya. Dan jangan lupa share ke teman-teman kalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.